Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ala nadal qabul wa ziyadatul ilmi wa ikhlasan wal istiqamah wa ila hadrati Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mengaji kitab Bulughul Maram min Adillatil Ahkam halaman 84. Nomor hadis 444. Walahu antol ibni aliyin. Walahu lan iku tetep. Walahu lan iku tetep keduwe Wabisa bin Ma'bad. Antol ibni aliyin saking Tolq bin Ali radhiyallahu anhu, la sholata limun faridin. La sholata utawi ana lafal la sholata. La sholata ora ana salat sempurna iku maujud limun faridin keduwe wong kang salat dhewean khalfas shafi ing dalem burine shaf. Jadi kalau apa itu ada shaf di situ tidak berniat untuk berjamaah, maka sholatnya tidak menjadi sempurna. Artinya kalau ada shaf berarti ada orang sholat di situ ada orang sholat di situ adalah ada shaf, kemudian seseorang di mana di situ adalah sholat munfarid atau sendirian, maka tidak, meskipun satu barisan tetapi tidak berniat jamaah, maka sholatnya tidak menjadi sholat yang berpahala jamaah, sama halnya sholat sendirian. Bismillahirrahmanirrahim. Azadalah nambahi sapa Tabarani sapa Tabarani fi hadisi Wabisa endem hadisi Wabisa ala dakhalta mahum ala eling-eling dakhalta njenengan dakhalta nggih dakhalta manjing sapa sira ma'ahum sertane sahabat au istararta utawa narik sapa sira rajulan ing wong lanang rajulan ing wong lanang. Hadis nomor 445. Wa an Abi Hurairah saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Abi Hurairah kala ngendika sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ida samitum nalikane mirengake sira kabeh al iqamata ing qomat famsu mongko melayu sira kabeh ila sholati maring salat. Nek wonten qomat buandang ora usah urusan apa kabeh, tinggal pentingake Gusti Allah. Kon niki kon sunah Kanjeng Nabi kon bandang, kon mlaku cepet, kon mlayu kon bandang. Waalaikum lan iku wajib ing atase sira kabeh asakinatu utawi anteng. Nek salat sing anteng ora kena goyang-goyang, gerak-gerak, tola-tola mripate, ya. Wal waqaru lang ngrasa asor. Wal waqaru lan ngrasa asor. Nek salat ngrasa ngasorake ning hadapan Allah Subhanahu wa taala. Wala tusri'u lan aja rikatan sira kabeh, padahal wong nek tarawih njaluk rikat. Gitu. Nek Kanjeng Nabi ora oleh rikat, Kanjeng Nabi ora oleh. Kanjeng Nabi ngakone aja rikatan, wala tusri'u. Nek salat sira kabeh ora kena rikatan.
Nah, iki nek rikatan dalam arti iki nek terutama adalah sholat fardu. Kalau sholat sunat maka ya boleh saja sepanjang di situ tidak membatalkan batalnya sholat, tidak apa-apa. Nek kaya sholat tarawih ku yo njaluk cepet, wena cepet tok, wena cepet. Gaspol. Nah, biasanya njaluk cepet ngono ya. Ya gak apa-apa mengikuti irama makmum. Kalau makmumnya minta lama ya suwe ya gawe suwe. Ya, slow ngono iku. Nek makmume njaluk cepet ya gaspol ae cepet. Nggih. Wena cepet wae ya wis. Gaspol wae. Dadi nek maca surat iku diwasol ngono iku cepet kepenak. Wala tusri'u lan aja rikatan sira kabeh. Fama adraktum, fama mangka perkara adraktum kang nemu sira kabeh. Fasallu mangka salata sira kabeh. Nemoni jangan putus asa ketika jamaah. Allah ra entuk 4 rakaat, enggak apa-apa enggak itu dapat rakaat. Entuk 1 rakaat ya entuk fadilah jamaah, menangi karo imam 2 rakaat ya ora apa-apa, menangi 3 rakaat ora apa-apa. Bahkan sampai menangi 1 rakaat atau tahiyat saja itu sambalnya masih dianggap atau diberi pahala seperti pahalanya menangi keseluruhan dari pertama. Itu enake jamaah ngoten niku, entuk 17 derajat. Wa mau tahe perkara fatakang pot apa ma kum ing sira kabeh fatimu mongko nyempurnakno sira kabeh. Maksudnya nyempurnakake iki entuk 1 rakaat berarti terusno kurangane 3 rakaat. Ya. Umpamane nek entuk 2 rakaat terusno nek 4 rakaat berarti sempurnakno teruskan 2 rakaat. Muttafaqun alaihi ayat taiki hadis iku muttafaqun alaihi iku Bukhari hadis Bukhari Muslim. Walau du tela fal hadis iku Bukhari iku ketetep Imam Bukhari. Wa Nabi Uman Ubay bin Ka'b bin saking Ubay bin Ka'b radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Ubay bin Ka'b kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salatu rajuli utawi salate wong lanang marajuli sertane wong lanang liya iku azka iku luwih bagus apa salatu rajuli marajul min salati sangka salate rajul pertama wahdau halis wijine salatihi sebaik-baik salat sendirian pasti masih kalah dengan sholat jamaah. Paham maksudnya? Seburuk-buruk sholat jamaah masih menang daripada sholat sendirian. Paham maksudnya? Sholat derajat yang paling bagus adalah sholat jamaah. Seburuk-buruk sholat jamaah maka itu lebih bagus derajatnya daripada sholat sendirian. Sebagus-bagus sholat sendirian maka akan tetap kalah derajatnya daripada sholat berjamaah. Iki anjurane Kanjeng Nabi nek sholat bareng-bareng iki luwih apik, luwih bagus tinimbang sholat dhewean. Mergo nek sholat berjamaah itu akan disempurnakan dengan jamaah yang lain. Ndak kaya dene wong donga nek donga dhewean kadang tidak dikabulkan. Kalau doa berdoa secara jamaah maka salah satu tidak dikabulkan, yang lain dikabulkan, maka akhirnya dikabulkan semua. Wa sholatu ta sholate wong atau rajul ma rajulaini sertane wong loro azka iku luwih bagus apa sholatu ma rajulaini min sholati tinimbang sholate rajul ma rajuli sertane wong lanang siji. Begitu seterusnya, semakin jamaah semakin banyak maka keutamaan derajat jamaahnya akan semakin bagus. Ning omah karo bapak ibu putra sithik luwih akeh ning musala, luwih akeh nang nggon masjid lebih banyak lagi. Semakin banyak makmumnya maka derajat jamaahnya akan semakin bagus.
Mriki maksude ngoten. Wa ma kana aksara fa huwa ahabbu. Wa ma te perkara kana kang ana apa ma iku aksara iku luwih akeh. Fa huwa mau mangko utahe makana aksara iku ahabbu iku luwih didemeni ilallahi maring Gusti Allah. Azza maha luhur sapa Allah, wa jalla lan maha agung sapa Allah. Semakin banyak makmumnya, maka jamaah itu semakin banyak dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala dan doanya mudah dikabulkan oleh Allah. Rawa sampun ngrataken hadis sapa Abu Dawud sapa Imam Abu Dawud wa Nasai lan Imam Nasai wa sahakalan melangso ing hadis sapa Ibnu Hibban sapa Imam Ibnu Hibban hadis nomor 447 wa nu Ummi Waraqah saking Ummi Waraqah radhiyallahu anha ana Nabi sedene Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku amara iku perintah sapa Kanjeng Nabi ha ing Ummi Waraqah. Ummi Waraqah itu istri. Kadang kok onton tanda tak marbuto iku nggih kadang ya lanang. Contone Abu Hurairah. Abu Hurairah ku ana tak marbuto. Iku jaler. Terus mriki dhamire Ummi Waraqah berarti istri. Iku amara iku perintah sapa Kanjeng Nabi ing Ummi Waraqah anta ing to ngimami ing to ngimami utawa dadi imam sapa Ummi Waraqah ala dariya ing penduduk omahe Ummi Waraqah. Rawa sampun ngriwayatake hadis sapa Abu Dawud sapa Imam Abu Dawud. Wa sahha kali menang sahha ing hadis sapa Ibnu Khuzaimah sapa Imam Ibnu Khuzaimah. Ini Nabi memerintahkan kepada sahabat namanya Ummi Waraqah untuk memerintahkan kepada beliau Ummi Waraqah untuk mengimami pada penduduknya. Berarti nek jamaah iku fardu, tapi bukan fardu ain, tapi fardu kifayah. Kalau fardu ain, maka ketika tidak jamaah maka orang satu persatu maka dosa. Tapi kalau fardu kifayah maka jamaah itu ketika difardukan salah satunya maka menggugurkan pada kewajiban yang lain. Namanya kewajiban sosial. Nek wis dilakoni sebagian maka di situ sudah menggugurkan pada orang lain yang tidak berjamaah, maka bukan fardu ain tapi fardu kifayah. Seperti halnya di sini Rasulullah memerintahkan pada Ummi Waraqah untuk melaksanakan untuk mengimami pada penduduknya, pada kaumnya. Bismillahirrahmanirrahim. An Anas sangka ana radhiyallahu anhu Nabi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku istakhlafa iku Ibnu Ummi Maktum. Istakhlafa iku ganteni atau gawe ganti posami. Ganteni atau gawe ganti sapa Kanjeng Nabi Ibnu Ummi Maktumin ing ibn anake Ummi Maktum. Ing anake Ummi Maktum, anak lanange Ummi Maktum. Ya ummu khali ngimami sapa Ibnu Ummi Maktumin annasa ing menungso wa huwa khali utawi Ummi Maktum akma iku ta rawa sampun ngretake hadis sapa Ahmad Sibaya sapa Imam Ahmad wa Abu Dawud lan Imam Abu Dawud. Iki Kanjeng Nabi nggih Kanjeng Nabi perintah atau meminta kepada anaknya Ibnu Ummi Maktum, anaknya untuk menjadi imam di saat bapaknya itu adalah buta, tidak bisa ngimami ya karena buta, maka yang ngimami itu adalah Nabi menunjuk ganti kepada anaknya Ummi Maktum. Bapaknya sendiri buta, jadi yang imami anaknya sendiri. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nawu libni Hibbana wa nawu utai sepadane hadis libni Hibbana iku kedue Imam Ibnu Hibban an Aisyah ta sanging Aisyah radhiyallahu anha radhiya muga-muga ngridani sapa Allah Gusti Allah ana maring Aisyah. Iki sama halnya dengan hadis yang dimiliki oleh Imam Ibnu Hibban.
Tadi hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan Imam Dawud, juga hadis yang dimiliki oleh Imam Ibnu Hibban, sumbernya hanya beda. Sumbernya dari Aisyah, yang tadi sumbernya dari Anas, itu sama. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam meminta ganti menjadi imam anaknya anaknya Ummi Maktum menjadi imam dalam sholat berjamaah. Bismillahirrahmanirrahim. Ibnu Umar sang Ibnu Umar radhiyallahu anhu qala ketika sapa Ibnu Umar qala ketika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sallu salata sallu becik salata sira kabeh alaman ing atase wong qala kang ngendika sapa man la ilaha illallah ing ucapan la ilaha illallah wa sallu lan salata sira kabeh khalfaman ing dalem burine wong qala kang ngucap sapa man la ilaha illallah ing ucapan la ilaha illallah. Rawa sampun ngetake sapa rawa sawe ngriwayatake hu ing hadis sapa Daruqutni sapa Imam Daruqutni bi isnadin kalawan sanad dhaifin kang apes. Ini sanad yang lemah atau apes dhaif. Hadis diriwayatkan oleh Imam Daruqutni, sumbernya dari Syahid yang sumbernya dari Ibnu Umar. Ibnu Umar berkata bahwasanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, sholatlah kamu semua kepada orang berjamaah kepada orang yang mengucapkan la ilaha illallah. Begitu sebaliknya, sholatlah kamu semua di belakangnya orang yang mengucapkan la ilaha illallah. Berarti nek dadi imam kudune imam sing dadi Islam temenan, nek dadi makmum berarti dadi makmum sing Islam temenan. Jadi kalau nilai jamaah dapat kita raih ketika makmum itu adalah orang yang Islam dan mukallaf, itu dapat kita raih. Kalau makmumnya ternyata tidak Islam, ya tidak bisa mendapatkan derajat 27 derajat. Bismillahirrahmanirrahim. Ali bin Abi Thalib saking Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu qala ngetika sapa Ali bin Abi Thalib qala ngetika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza nalikane teka sapa ahadukum sapa salah suci ira kabeh as-sholata ing salate ahadukum wal imamu khali utai imam iku ala khalin iku tetap ing atase tingkah fal yamna mangko fal yasna mangko becik agawe sapa ahadukum mangko becik agawe sapa ahadukum kama yasna'u kaya oleh agawe sapa al imamu sapa imam. Rawa sampun ngriwayatake hadis sapa Tirmidzi sapa Imam Tirmidzi bi isnadin kalawan sanad dhaifin kang apes. Hadis yang sumbernya dari Ali bin Abi Thalib. Ali berkata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam telah bersabda, apabila di antara kamu semua mendatangi sholat jamaah dalam keadaan imam dalam keadaan tertentu, maka ikutilah apa yang dilakukan imam. Berarti nek umpamane jenengan jamaah keri, imame dalam keadaan sujud, jenengan takbiratul ihram, sak badane takbiratul ihram langsung sujud. Paham jenengan? Tetapi tidak dihitung satu rakaat, usalis ketinggalan. Jadi umpama jenengan langsung sujud, ikuti aja gerakan imam sujud. Setelah itu sujud pertama duduk di antara dua sujud, sujud kedua imam berdiri. Jenengan berdiri itu berarti adalah dihitung rakaat yang pertama. Begitu seterusnya. Kalau umpama jenengan jamaah imam dalam keadaan ruku, jenengan Allahu Akbar langsung ruku, tetapi tidak dihitung satu rakaat karena sudah ketinggalan 3 rukun. Kalau ketinggalan 3 rukun berarti tidak dihitung satu rakaat. Kalau ketinggalan 2 rukun maka masih dihitung satu rakaat, atau 1 rukun maka masih dihitung satu rakaat. Umpama ini jenengan contoh nggih,
Jenengan jamaah. Imam takbir Allahu Akbar. Terus imam membaca Fatihah, kamu baru takbir. Sampai selesai Fatihah berarti mendapatkan menangi 2 rukun. Ini berarti jenengan membaca Fatihah, posisi imam masih membaca Fatihah, maka masih dihitung satu rakaat. Paham jenengan? Nah imam wis mulai rukuk berarti jenengan wis ketinggalan 3 rukun. Nah umpamanya jenengan jamaah takbir langsung rukuk, tetapi tidak dihitung 1 rakaat, mergo ketinggalan 3 rukun. Paham tak betul? Paham nggih? Nah, begitu juga sebaliknya sujud, malah ketinggalan apa jenenge iku? Rukuk, ketinggalan 3 rukun, berarti ora dihitung. Itidal jenengan langsung itidal ora apa-apa. Allahu Akbar langsung melu itidal. Sami Allahu liman hamidah. Tapi tidak dihitung. Nanti pada rakaat kedua kamu dihitung sebagai rakaat yang pertama. Paham jenengan? Terus umpama sujud berarti mau ketinggalan pirang-pirang. Berarti tidak dihitung. Duduk di antara 2 sujud atau mungkin imam itu tahiyat, berarti kamu jenengan umpama ketinggalan langsung takbiratul ihram terus langsung medun tahiyat, tapi tidak dihitung 1 rakaat. Nah, ketika berdiri nanti baru dihitung 1 rakaat. Ngoten ya. Bismillahirrahmanirrahim. Babu sholatul musafiri ayat utaiki iki babu sholatul musafiri. Iku bab salat musafir wal maridi lan salate wong kang lara. Hadis nomor 452 an Aisyah sange Aisyah radhiyallahu anha. Qalat ngendika sapa Aisyah, awalu mau ta kaitane perkara furidot kang difardhuake apa sholatu apa salat iku rakaataini, iku 2 rakaat. Ngono ya. Jadi pertama salat yang pertama yang difardukan itu 2 rakaat ya. Fa'aqarat mangko jenengan fa'ukirat nggih. Fa'ukirat mangko ditetepake apa sholatu safari, apa salat safar atau lelungan. Wa utimmat lan disempurnakake apa sholatul hadori, apa salat ing dalem omah. Apa salat ing dalem omah. Muttafaqun alaihi ayadau taiki hadis iku muttafaqun alaihi ku hadis Bukhari Muslim. Hadis dari Aisyah. Aisyah berkata Rasulullah sallallahu alaihi Aisyah berkata salat yang pertama difardukan ketika perjalanan jauh atau musafir itu adalah salat 2 rakaat. 2 rakaat. Kemudian setelah itu salat safar. Salat safar, salat dalam bepergian, dan juga salat yang ada di rumah. Jadi apa itu kalau salat 2 rakaat itu yang pertama difardukan adalah ketika perjalanan jauh itu adalah salat 2 rakaat, namanya salat qashar. Lebih baik mana antara mengqashar dengan tidak mengqashar? Lebih baik mengqashar. Soalnya Kanjeng Nabi ku gawe enteng karo umate di saat bepergian jauh. Lebih baik mana antara menjamak tidak menjamak? Lebih baik menjamak, mengumpulkan 2 salat dalam 2 waktu dalam 1 waktu. Nah, ketika dalam keadaan safar atau bepergian jauh, maka lebih baik tidak di sholat 4 rakaat dilaksanakan 4 rakaat atau 3 rakaat dilaksanakan 3 rakaat pada sholat maghrib. Kecuali di rumah. Nek ngomah iku ora kena dikosor, jenengan rasa-rasa wayate sing ngene iki. Tak kosore wayah ngisah 2 rakaat ae udan. Enggak boleh. Karena di situ tidak posisinya tidak musafir, tidak boleh kosor atau tidak boleh diringkas. Atau jenengan berniat
Wayudan atis gluduk angin, era listrik mati, salat maghrib dikumpulke ning salat ngisaah, tak jamaah waya salat maghrib atau ke ngisa, tidak boleh karena tidak posisi berjalan atau perjalanan jauh atau musafir, nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis nomor 453 walil Bukhari lan iku tetep Imam Bukhari. Sumajara uta lafal wonten lafal sumajara. Sumajara mongko keri-keri hijrah sapa Kanjeng Nabi wa fafuridat arba'an. Fafuridat genjenan fafuridat nggih. Fafuridat mongko di farduake apa salat arbaan kelawan 4 rakaat wa ukiratan ditetepake apa salatus safari apa salat lulungan alal awali ngatasé kang pertama. Jadi kalau di sini hadis tadi yang hadis Bukhari Muslim yang disepakati oleh Imam Bukhari Muslim namanya muttafaqun alaih, bahwasanya yang pertama sholat yang pertama difardukan adalah 2 rakaat. Kemudian di sini ditambahkan kemudian oleh Imam Bukhari dalam kitab Sahih Bukhari, hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, ketika kemudian setelah kemudian sholat itu adalah 2 rakaat, kemudian ditetapkan sholat safar 2 rakaat, kemudian ditetapkan pada sholat hadar yaitu sholat di rumah. Kemudian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kemudian hijrah dan difardukan atau diwajibkan melaksanakan sholat 4 rakaat, ya, sholat 4 rakaat difardukan diwajibkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ketika hijrah ke Madinah. Kemudian wa ukirat sholatus safaril ala awal, kemudian sholat dalam keadaan bepergian jauh atau safar maka adalah ditetapkan pada yang pertama yaitu 2 rakaat. Jadi setelah hijrah ke Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ke kota Madinah itu baru kemudian difardukan sholat 4 rakaat yang rubaiyah itu yang duhur, asar sama isya. Bismillahirrahmanirrahim. Zada nambahi hadis nomor 454 zada nabi sapa Ahmad sapa Imam Ahmad ilal maghriba kejaba ing tambahan ilal maghriba kejaba salat maghrib fa inna mongko satanun setunis mal maghriba witrun nahari iku ganjile rina ganjile ing dalem rina. Jadi meskipun posisinya malam, maka sholat maghrib itu termasuk masih kategori witrun nahar, sholat siang tapi adalah ganjil meskipun posisinya maghrib loh ya, tapi di situ adalah kategori masih dikatakan sebagai ganjilnya siang. Wa ila asubhalan kejaba sholat subuh fa inna mongko setune sholat subuh tutawalu iku di dawaake apa subuh tutawali ku didawakake fiha ing dalam subuh apa alqiraatu apa wacanane subuh wacanane subuh, kecuali sholat maghrib yang dikatakan ini adalah masih ganjilnya sholat isya waktu siang. Kemudian sholat subuh yang dikatakan adalah sholat yang apa itu waktunya itu adalah di situ adalah sampai waktu pagi yaitu sholat subuh. Di situ adalah bacaannya pada sholat subuh itu dipanjangkan. Tapi ada kata lain kon nyekake, nek sholat subuh kon nyekake sedelok wae. Ina atau ina kalau ida jaa li ila fi Quraisyin ngono iku. Pagune nek ngimami ya ngono iku, cedak cekak-cekak. Dawa-dawa kemarin digirimin wong berah, dadi cekak wae nggih dah. Ngono enak paling cekak iku enak. Enak ngono ya dah. Jadi memang apa itu yang dirasakan oleh orang banyak itu memang sesuai dengan hadisnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi hadisnya Kanjeng Nabi ngene hadisnya Kanjeng Nabi ngene.
ahabul a'mal ilallahi adwamuha wa in qala. Amal yang paling dicintai oleh Allah itu adalah amal yang langgeng meskipun sedikit. Jadi salate sedelok tapi langgeng. Ora usah suwe-suwe. Nek suwe-suwe dadekake bosen, ala semua ala rasa terawih, salate suwe kok. Apa ora terawih. Sedelok tapi langgeng. Ngibadah iku sing dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala kaya ngono iku. Sedelok tapi langgeng. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis nomor 455 wa Anisa sang Aisyah radhiyallahu anha. Ana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku kana iku ana. Ana Nabi iku kana ana sapa Kanjeng Nabi. Iku yaksuri iku ngosor sapa Kanjeng Nabi. Fi safari ing dalem lelungane Kanjeng Nabi. Wa yutimulan nyempurnaake sapa Kanjeng Nabi. Wa yasumulan poso sapa Kanjeng Nabi. Wa yuftirulan muka sapa Kanjeng Nabi. Rawa sampun ngretaken hadis sapa Daruqutni sapa Imam Daruqutni. Waruwatu utai pira-pira rawine hadis sikotun iku rawi kang kuat. Sikotun iku pira-pira rawi kang kuat. Ila annahu kejaba sak temene hadis maklulun iku diilati. Maklulun iku diilati wal mahfudu utawi hadis kan direksa. Utawi hadis kang direksa an Aisyata saking Aisyah min filia sangka oleh nglakoni Aisyah min filia sangka oleh nglakoni Aisyah min filia saking oleh nglakoni Aisyah wa qolat lan ngendika sapa Aisyah innahu satamane Kanjeng Nabi la yasuku iku ora ngeboti sapa Kanjeng Nabi alaya ing atase ingsun iku ora ngeboti sapa Kanjeng Nabi alaya ing atase ingsun akhir jangan dalakan ing hadis sapa Al-Baihaqi sapa Imam Al-Baihaqi hadis dari Aisyah bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ia adalah selalu mengkosor sholat dalam keadaan musafir atau bepergian jauh. Dengan tak paring ngerti yaksuru fis safari iku maksude Rasulullah selalu mengkosor dalam keadaan bepergian jauh. Fi'il mudhari iku faidatul istimrar. Apa namanya? Faidatul istimrar. Istimrar iku ya terus. Maksudnya di sini pada hadis ini bukan pakai kosoro, bukan. Mengapa pada hadis ini bukan pakai kosoro tapi yaksuru? Karena terus menerus yang dilakukan oleh Rasulullah di situ menggunakan fi'il mudhari qasara yaksuru, bukan pakai fi'il madhi, sebab terus menerus yang dilakukan oleh Rasulullah ketika dalam keadaan safar atau bepergian jauh maka selalu mengkosor. Ngoten maksudnya paham ra jenengan? Terus wayutimu terus wayutimu wayasumu wayutiru. Kanjeng Nabi ku kadang nyempurnaake 4 rakaat dalam keadaan qasar, dalam keadaan safar. Jadi yang dilakukan oleh Rasulullah melakukan yutimu menyempurnakan 4 rakaat itu jarang. Tapi yang selalu dilakukan adalah mengkosor sholat 4 rakaat menjadi 2 rakaat. Nek 2 rakaat tidak boleh dikosor. Sholat subuh
sholat maghrib 3 rakaat tidak boleh pula dikosor, sebab sholat yang dikosor itu sholat yang rubaiyah, sholat yang 4 rakaat. Terus wa yasumu wa yuftiru. Rasulullah ketika bepergian jauh ketika Ramadan puasa itu dia juga berpuasa dan dia juga muka atau berbuka. Nek kono imbang. Nek imbang maksudnya enten mriku nek wayahe bepergian jauh kena poso terus ke tekan maghrib ya kena dibatalke nggih sesuai dengan keadaan kita masing-masing. Ini termasuk hadis yang diriwayatkan oleh Imam Daruqutni dan perawinya adalah perawi yang sikoh, perawi yang kuat. Terus ila annahu ma'lulun, hanya hadis ini adalah hadis yang diilati. Maksudnya diilati gimana? Di situ pada kitab syarah disebutkan istankarahu Ahmadu. Hadis ini adalah hadis yang dianggap hadis mungkar atau dianggap mungkar, tidak setuju oleh Imam Ahmad. Imam Ahmad tidak setuju hadis ini. Sebabnya apa? Fa inna ghazwatun ruwiya anha kana tutimu. Dalam suatu peperangan itu Aisyah itu adalah orang yang menyempurnakan sholatnya. Mulanya ini diingkari atau tidak disetujui oleh Imam Ahmad. Wa annaha ta'awalat kama ta'awala Utsmanu. Ini adalah hadis hadis yang termasuk dikatakan oleh Imam Ahmad oleh hadis yang tidak disetujui atau diingkari oleh Imam Ahmad karena Aisyah sendiri adalah orang yang menyempurnakan sholatnya ketika bepergian jauh. Terus wal makhudhu Aisyah min filiyah, dan yang selalu dijaga oleh Aisyah adalah bahwasanya Aisyah selalu menyempurnakan 4 rakaat, tidak mengqashar sholat di saat Aisyah bepergian jauh. Tetapi Aisyah berkata, waqalat innahu la yashukku alayya. Hal tersebut adalah bagi saya tidak berat untuk menyempurnakan 4 rakaat. Hadis dikeluarkan oleh Imam Baihaqi. Bagi kita kalau umpama dalam posisi bepergian, di situ ada kewajiban sholat, di situ ada 4 rakaat, umpama sholat maghrib, sholat isya atau sholat duhur, asar, maka lebih baik dikosor. Seperti halnya yang dilakukan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, selalu mengkosor dalam keadaan bepergian jauh. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis nomor 456 wa an Ibnu Umar sang Ibnu Umar radhiyallahu anhu maqala ketika sapa Ibnu Umar qala ketika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allah satamna Gusti Allah taala Allah yuhibbu demen sapa Allah antukta ing ento ditekani apa iku yuhibbu iku demen sapa Allah antuk ta ing yen to ditekani apa rukhasuhu apa pira-pira kemurahane Allah. Kanjeng Gusti Allah iku seneng nek kemurahane dilakoni. Kama yakrahu kaya oleh gedhe sapa Allah ing ayukta kama yakrahu kaya oleh gedeng apa aintukta mungkin naibul fa'il apa antukta apa ento ditekani apa maksiyatuhu apa maksiate Allah. Allah itu adalah orang yang
dengan zat yang sangat senang apabila seorang hamba melaksanakan kemurahan-kemurahannya. Seperti halnya Allah juga benci kepada seseorang apabila apabila maksiat itu dijalankan, itu Allah benci. Jadi poso tapi ra gelem salat, utawa swalike salat ora gelem poso, poso ora gelem zakat fitrah. Nah, zakat fitrah ora gelem poso. Haji tapi ra gelem poso, haji tapi ra gelem salat. Jadi di situ ada kontradiksi, pertentangan melaksanakan suatu ibadah tetapi sebaliknya maksiat jalan terus. Itu termasuk yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Rawasa pengeratake ngati sapa Ahmad Imam Ahmad wa sahhalan milang hadis sahih. Huwengi hadis sapa Ibnu Khuzaimah ta sapa Imam Ibnu Khuzaimah wa Ibnu Hibban lan Imam Ibnu Hibban. Wa fi riwayat lan iku tetep dalam siji riwayat kama yuhibbu utawi wonten lafal kama yuhibbu kaya oleh kaya oleh seneng kama yuhibbu kaya oleh seneng sapa Allah ayuta ingin antukta ingin todi lakoni atau ditekani apa azaimuhu apa pira-pira azame Allah apa pira-pira azame Allah. Azam iku ibadah sing ora kena di owah-owah. Maghrib ya telu no subuh ya loro nah itu maksudnya azimah hukum azimah iku hukum sing tetep. Nek haram ya haram, nek halal halal. Iku jenenge hukum azimah. Azimah itu hukum yang tetap. Azimah iku jamake azaim. Jadi seperti halnya Allah juga adalah zat yang senang. Hukum azimah itu hukum yang tidak berubah itu dilakukan oleh hamba Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Ana sing ana radhiyallahu anhu kala nganti ana kala nganti subhana kala nganti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku idza kharaja kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku idza kharaja iku nalikane matu atau miyas sapa Rasulullah masirata salasati amyalin ing dalem lakon 3 mil ing dalem lakon 3 mil au farosiha utawa pira-pira pos sholat mongko sholat sapa Rasulullah rakaataini kelawan 2 rakaat. Sarawa sambung ngriwayatake hadis sapa Muslimun sapa Imam Muslim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila dia bepergian sampai 3 mil atau 3 pos, maka ia mengkosor sholat 4 rakaat dikosor menjadi 2 rakaat. Hadis diriwayatkan oleh Imam Muslim yang sumbernya dari Aisyah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anulan saking Anas radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Anas kharajna ma Rasulillah kharajna metu sapa kita ma Rasulillah sertane Rasulillah sallallahu alaihi wasallam minal Madinah sanga kota Madinah ila Makkah maring kota Mekah. Iki cetane Anas iki kami bersama dengan Rasulullah keluar dari kota Madinah ke kota Mekah. Iki diwalike. Dadi saka Madinah lunga ning Mekah, badhe hijrah Kanjeng Nabi saka Madinah lunga ning Mekah. Njur pripun? Fakana mongko njur ana sapa Kanjeng Nabi iku yusoli iku salat sapa Kanjeng Nabi rakaataini kelawan salat 2 rakaat. Kanjeng Nabi salat 2 rakaat. Maka perjalanan dari Madinah ke Mekah jauh sekali. Ini dia salat qashar 2 rakaat. Hatta rojana sehingga bali sapa kita ilal Madinati maring kota Madinah. Dek
saka Madinah lungone Mekah, Mekah lungone Madinah. Sami mawon niku temen niku. Di situ perjalanan bersama dengan Anas bin Malik. Di situ perjalanan dari Madinah ke kota Mekah itu juga mengqashar, Rasulullah mengqashar. Begitu juga sampai dari Mekah ke Madinah, kembali ke Madinah juga Rasulullah mengqashar 2 rakaat salatnya. Muttafaqun alaihi hada utai hadis muttafaqun alaihi hadis Bukhari Muslim. Walau ta'ala wal hadis kulil Bukhari kumili Imam Bukhari. Hadis nomor 495 wa Ibnu Abbas wa Ibnu Abbas sang Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Kala ketika sapa Ibnu Abbas, aqama anata mukim. Sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tisata asara ing dalem 19 apane yauman dinane yaksuru hale ngosor sapa Rasulullah Wafilab dinan iku tetap ing dalam siji lafal bima kata utai lafal bima kata tisata asyara bima kata ing dalam kota Mekah tisata asyara ing dalam 19 apane yauman dinane rawa sampun ngriwayatake hadis sapa Al-Bukhari sapa Imam Bukhari wa fi riwayatin lan tetep ing dalam siji riwayat li Abi Dawud ke Imam Abu Dawud sab'a asyarata utawi wonten lafal sab'a asyarata utawi wonten lafal sab'a asyarata ing dalam 17 wa fi ukhra ing dalam riwayat liya khamsa asyarata utawi 15 dina akoma 15 dino. Teman-teman maksudnya ngeten. Hadis di situ maksudnya 495. Hadis yang sumbernya dari Ibnu Abbas. Ibnu Abbas berkata bahwasanya Nabi Muhammad Shallallahu alaihi wasallam dia adalah niat bermukim. Kalau di situ dia adalah mengqashar salat, Rasulullah mengqashar salat di mana dia adalah berdiam diri atau bermukim selama 19 hari. Dalam keadaan dia menetap selama 19 hari itu dia dalam keadaan mengqashar salat. Sebagian riwayat lain, lafal lain pada hadis lain diriwayatkan di kota Madinah Rasulullah bermukim selama yaitu 19 hari. Dia itu adalah mengqashar salatnya 2 rakaat. Di saat bermukim 19 hari di kota Makkah Rasulullah mengqashar salatnya 2 rakaat. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan di sebuah hadis lain oleh Imam Abu Dawud diriwayatkan di saat 17 hari atau hadis lain ada mengatakan 15 hari di kota Mekah Rasulullah juga mengqashar salatnya 2 rakaat. Ngoten ya. Ini yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaulan kedue Abu Dawud an Imran bin Husain sang Imran bin Husain radhiyallahu anhu samania asyarata utawi 18 dina. Walaulan kedue Abu Dawud an Jabirin sang Jabir radhiyallahu anhu aqama bitabuka isrina yauman aqama mukim sapa Rasulullah bitabuka ing dalam tanah Tabuk isrina ing dalam 20 apane yauman dinane yang suruh kali ngosor sapa Rasulullah as-sholata ing salate Rasulullah. Di saat perang Tabuk 20 hari Rasulullah berjalan jauh sampai ke kota Tabuk. Rasulullah bermukim di kota Tabuk sampai 20 hari. Rasulullah pun juga mengqashar sholatnya di saat dia berada di kota Tabuk. Ini hadis yang sumbernya dari Jabir. Waruwatuhu utai pira-pira rawine hadis siqatun iku rawi kang siqah
rawi-rawi kang sika utawa kuat ila anahu sa'a kejaba sak temene hadis iku ukhtilifa iku disulayakake apa fi waslihi apa ing dalem mausule hadis apa fi wasli apa ing dalem mausule hadis. Maksudnya di sini adalah hadis ini adalah hadis rawinya rawi sika, hanya hadis mausul ini yang menjadi kontradiksi atau pertentangan di ulama hadis itu adalah dalam hal mausul nyambung rawi ini taura ini masih menjadi pertentangan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa Anasir sang ana radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Anas kala ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku idar takala nalikane tindakan aduh nalikane budale iku idar takala nalikane budal sapa Rasulullah fi safari dalam lelungane Rasulullah qabla ataziga dalam sedurunge ento ambles apa samsu lingsir dalam sedurunge ento lingsir apa asamsu apa srengenge akhara mongko ngakhirake sapa Rasulullah adhura ing salat zuhur ila waqtil asri maring wektu asar. Jadi Rasulullah itu di saat perjalanan ketika matahari tergelincir ya sudah tergelincir, kemudian di saat bepergian dia akhirkan sampai sholat zuhur didokok ning sholat asar. Berarti ini niat jamak takhir sholat zuhur didokok ning sholat asar. Sumanazala mongko kari-kari medun sapa Rasulullah fajama'a mongko jur jamak sapa Rasulullah bainauma ing dalam antarane salat kali. Di saat sudah waktu matahari tergelincir tetapi Rasulullah masih dalam perjalanan, kemudian ia adalah berniat mengkosor sholat duhur didokok neng waktu asar. Kemudian ketika dia sudah menetap di suatu tempat di waktu asar, kemudian ia jamak ya, kemudian ia jamak berarti dikumpulkan waktu duhur dokok nong dikumpulkan nonggon asar. Sholat al-duhur dokok nong sholat asar, jenenge jamak mengumpulkan dua sholat dalam satu waktu. Faida zagot nalikane fain zagot mangkolamun lingsir apa syamsu apa srengenge qabla ayat takhila ing dalam sedurunge ento budal sapa Kanjeng Nabi sholat mangko sholat sapa Kanjeng Nabi adhura ing sholat duhur sumaro kiba mangko keri-keri nunggang sapa Kanjeng Nabi. Sebaliknya apabila matahari itu sudah lingsir ya, sudah lingsir sebelum Rasulullah bepergian, maka dia sholat duhur dulu. Jadi nek nalika Kanjeng Nabi sholat duhur perjalanan, di saat di situ sudah masuk sholat duhur, matahari sudah lingsir, langsung Kanjeng Nabi sholat duhur dhisik, sholat asare didokok neng waktu duhur, namanya jamak takdim. Sholat asar dokok duhur. Jadi nek jenengan sholat iku rong rakaat, kita wari jenengan tak wari. Contohnya gini, nenggon waktu sholat duhur ya, usolli fardhu duhri rakaataini qasron makmuman lillahi ta'ala. Paham mboten? Sholat duhur sholat duhur dikosor rong rakaat. Saiki ngene contone. Sholat duhur dikosor rong rakaat. Usolli
fardhu zuhri rakaataini qasron makmuman lillahi ta'ala. Saiki satu contoh lagi, jenengan niat sholat asar mau doko duhur sambil kosor, di situ ada dua kemuruan, satu mengkosor, dua menjamak. Niatnya gimana? Mau kan jenengan sholat duhur sik rong rakaat, ora usah patang rakaat, rong rakaat wae wis dadi usolli fardhu zuhri rakaataini qasron makmuman lillahi ta'ala. Nunggu takbiratul ihram niate ngene, niat ingsun salat zuhur kalih rakaat qasor makmum krana Gusti Allah. Terus saiki salat asare pripun Pak? Sisan salat asar tunggu dhuwur jenenge jamak takdim. Niate ngeten. Oh, dijamak ya dikosor. Dadi ning kono ada dua kemuran, dijamak ya dikosor. Nyate pripun? Usolli fardhul asri rakaataini jam'a takdimin qasron makmuman lillahi ta'ala. Saged ta mboten? Niat ingsun nunggu takbiratul ihram niat ingsun salat duhur niat ingsun salat asar kalih rakaat jamak takdim qasor makmum krana Gusti Allah. Ngono. Paham jenengan? Dadi mangke jenengan nalika waktu asar ora usah salat. Soale wis mau jamak ya wis mau qasor. Enak ta ora? Yo enak, wong sunah Kanjeng Nabi yo enak kok. Dadi nek mriku ya wis salat zuhur rong rakaat, ya salat asar rong rakaat. Nek salat zuhur mau posisinya adalah mengkosor. Kalau salat asar posisinya 2 rakaat adalah ya jamak, ya qasor. Saiki diwalik. Jenengan perjalanan salate mau niati dokok asar. Salate ngene. Ketika di waktu zuhur harus ada niat untuk salatnya ditaruh di waktu asar. Itu syarat. Terus niate pripun? Salat zuhur dokok nang asar. 2 rakaat sama itu. Ya, nek salat zuhur dokone asar nyate ngeten. Niat ingsun salat zuhur kalih rakaat jamak takhir makmum krana Gusti Allah. Jadi usolli fardhu zuhri rakaataini jam'a takhirin qasron makmuman lillahi ta'ala. Saged ta mboten? Tak tes ya insyaallah sapa salsabila ya yo tak tes saya salsabila jadi insyaallah iso tenan aja ya yo salsabila salat zuhur doko asar jamak qasar ayo nyate pripun ayo ra iso Insya Allah. Ayo salsabila usolli fardhu zuhri rakaataini rakaataini jam'a takhirin qasron makmuman lillahi ta'ala. Diwalik kono rakaataini qasron jam'a takhirin makmuman lillahi ta'ala. Ngono. Lah terus salat asare pripun? Ya salat asare ya ajeg rong rakaat padha dikosor. Usolli fardhul asri rakaataini makmuman lillahi ta'ala ngono tok. Ya qasran makmuman lillahi ta'ala. Usolli fardhul asri rakaataini qasran makmuman lillahi ta'ala. Paham ta mboten? Nah
Nah, iku kutune saged engko nek jenengan dadi bunyai Pak Yai, dadi apa ustadzah, dadi dosen apa-apa wis iso. Dadi pokoke ning kono intine qasron karo jam'a takdimin, jam'a takhirin, rakaataini kuncine ning kono iku, nggih. Ngaten wallahu a'lam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil walidayya wal mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala sahbihi wa baraka sallam ajmain. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam wa sahbihi wa baraka sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil walidayya wal mu'minina amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad